kanti makufika inhleso inkathile zabesenzekile kodwa usadlula Intlango ma. Haleluya. Ngoba njalo nje sishumayela. Ishumayela ivangeli lizasinceda kwenkonzweni. Lisincede emakhaya. Ayobohlekisa ngesimo sethu. Verse number 6. Siyathandaza siyakhuthuka abantu. Difuna sibuye emakhaya. Besiqinisekiso. Ngoba intaba besijongene nayo inhlayo mangala abantu. Kulabantu avela besho bathi ubomba abantu ocontrola ngabo. Njengoba lesihlele entendeni lesandla sikaThixo. Ubumbumbi. Uyabumba impilo yethu uyayiseva. Amandla akakayo. Kutheni bonakala amandla akaka kwenzeka. Funda verse number 22. Amandla akakayo. uMoses ke wawakhokela amaSirayeli balushiya ulwandle olubomvu baya kungena kwintlango iShure. Yeah. Baba ntsuku ntathu behamba kuloo ntlango bengafumani manzi. Ngelikade baya kufika kwindawo ekuthiwa yiMara. Apho ke bawafumana amanzi koko ayekraka engaseleki. Kungenxa yeso sizathu kwakusithiwa ngukrakayo nje igama layo. uMoses uthunywa uThixo umamakambe ayokhulula abantwana bakhe. Inkosi uFaro wayibaqhuba kabuhlungu. Lithi iBhayibhile babezicaka bebethwa bengaphili kakuhle bengamakhoboka. Lithi iBhayibhile wathetha uThixo wathi Moses ndisivile isikhalo sabantwana bam. Ndibabonile ababaqhuba kabuhlungu. Ndehlileke ngoku ndizobahlangula. Haleluya. Lithi iBhayibhile wahamba uMoses wayobakhupha kwaFaro. uFaro akayivuma lento. Lithi iBhayibhile uThixo wabetha uFaro ngezibetho ezininzi. Haleluya. Ngoba ebengavumi abantwana bakaThixo bahambe bayokhonza uThixo. Lithi iBhayibhile wawabetha ngobumnyama. Kwesasixeko sikaFaro kwabamnyama kangangoba ubumnyama obu wawukwazi ukubamba ngesandla. Lithi iBhayibhile wababetha ngamaxoxo. Umzi nomzi kwavele kwagcwala amasela. Lithi iBhayibhile wababetha ngesithotho. Lithi iBhayibhile wababetha umzi nomzi kwabhubha umntwana wayezelwe kuqala. Haleluya. Izibetho zabalishumi. Inkosi uFaro ingafuni ukukhulula abantwana bakaThixo. Lithi iBhayibhile wancama uFaro ebona uba ngeke siyaphela wabakhulula. Wahamba uMoses noIsrayeli. Lithi iBhayibhile wahamba nabo. Kanti uFaro usale ethatha isigqibo sokuba sizobalandela. Njengoba bebalandela xa baphezu komlambo. Lithi iBhayibhile bakhala abantwana baka-Israyeli ngoba bembona uFaro elandela lo mkhosi endibayamazi ukukhohlakala kwakhe. Haleluya. Bathi Moses ebengekho na amangcwaba kwaFaro yokungasiyeka sizofela phezu komlambo. Lithi iBhayibhile wathi uMoses kubo abantu nibabonayo namhlanje nibabona kokugqibela. Haleluya. Haleluya. Phakamisa intonga uMoses lavuleka ulwandle. Bahamba abantwana bakaThixo kumhlaba owomileyo. Nawo ke ngoku uThixo bathembisile ngezwe lesikhona into ebathembise khona ilizwe bebethendiswe ngalo maxaba. Haleluya. Khona izinto bebezithenjisiwe zokuba xa bethe baphuma kwaFaro uzobasa kwizwe lesithembiso. Lithi iBhayibhile apho khona kubaleka ubuya baleka ntwana abancane
ubusi namasi ya manje uqinisekanga nje ubusi namasi nazo ya kubaleka yona ke ubathembisile uba uzobakhupha eJibhuti abase kwizwe lesithembiso kodwa banqwele noma ke ngokusebehliwe uthaba idlwala ulwandle sidibana ke ngoMoses chapter number 16 verse number chapter number 15 verse number 16 funda ke verse 16 sengqibile yenza abantu icacisa uba bavela apha abantu ya verse 22 ya uMoses ke wawakhokela amaSirayeli uMoses wawakhokela amaSirayeli funda mama balushiya ulwandle olubomvu ya baya kungena kwintlango Shure haleluya bayongena phi labantu enhla baphuma kwaFaro besidla into abayithandayo bephethwe kabuhlungu lithi iBhayibhile baphuma kwaFaro kodwa bahamba noMoses abahamba baya kwizwe lesithembiso bahamba babheka enhlango haleluya xa uthetha ngenhlango uthetha ngomqobethi wendawo haleluya indawo ngathi uyayilima ingaphumi into indawo ngathi uyayiqeqeshela ungafuni into babheka enhlango lithi iBhayibhile bangafumani mazwi akusela funda amen abantu kuthathu behamba kuloo ntlango uzantathu ehamba nabo uMoses enhlango funda mama bengafumani manzi ya ngelikade baya kufika kwindawo ekuthiwa yiMara apha ke bawafumana amanzi koko ayekrakra engaseleki bahamba for 3 days bengafumani manzi noma wayebanakekela uThixo ebanikeza imani ekuseni ebanikeza imani entshiyalanga kodwa amanzi babengawafumani ngoba indawo babekuyo yayintlango haleluya njengoba silapha nje bangcwele ikhona intlango ubani ejokene nayo senzeka izinto enhlango ubuye nezikhalo enhlango uphuma nelesini enhlango uphuma nesambulo haleluya la uhamba nabo uMoses for 3 days banxaniwe abantwana bakaThixo bayaqonda bashiya amatanki kaJojo phamva kwaFaro kodwa aseza kule ndawo hamba nabo uMoses belambile benxaniwe kodwa sebewafumana amanzi bawafumana ekraka amaxamba nanga amanzi bhatakasele kafana nowolwandle funda mama kungenxa yeso sizathu kwakusithiwa ngukrakayo nje igama layo ya ke kaloku amaSirayeli amkhalazela uMoses athi uthi siza kusela ntoni ke uMoses wakhala kundikhoyo waza ke yena wathi makakhe ihlamvu lomthi uyabona ihlamvu madaka mntanami yenza ukhale ungamthembi nokuthi ukhona na kade yasindiswa disindise unyaka ophelile disindise u-2023 disindise unyaka othile kanti makufika inklesha into ethile zabe seyenzekile kodwa usadlula enhlango ma inhlango okuyo yenyuke yehle iyabe inyamezele unokhona usazi ukuthi ukhona haleluya njengoba silapha inhlango ehlangabeza ngazasifika khona mama qhubezela khona sithanda sigoduke amanzi enhlango langabikho icebo bakhala abantu uMoses senze njani ngoba usithathe kwaFaro haleluya
uThixo bangona umuntu wabemdlulisa kwi-stages nge-stages ngoba abantu xa ingabakhupha kwaFaro abathatha amazewizwe lesithembiso babengasoze babazi abantu abasendlanga. Kunento edlula kuzo Makaba, kunento edlula kuzo Madala, kunento edlula kuzo Ayakha. Ungadluleli wena mntana kodwa udlulile abanye abantu abazawufika. Bathi andazi mandenze njani nxa kunje. Kwathi inhlango wangiselela kuyo nguThixo ngo-2000 inikeza impendulo zabantu. Haleluya. Inhlango uhlangabezana nayo inyamezelo funda mama sithandazi. uMoses wakhala kuNdikhoyo waza-ke yena wathi makakhe ihlamvu lomthi othile alifake emanzini apho. Ikhihlamvu uMoses ngoba bayakhala bajonge kuwe bafuna amanzi banqaniwe. Ikhihlamvu uyiphose kulamanzi akakayo kwenzeke ntoni funda mama. Akuba enjenjalo ke phela ukukraka emanzini. Yawuthi wawuliphose ihlamvu kulamanzi kuphela ukukraka. Haleluya. Wakulisuku lesithathu. Kodwa kuyafunda kakuhle iBhayibhile lithi uThixo wahamba nabo eNhlango for 40 years. Bakhala usuku lesithathu. Kanti basenza wahamba for 40 years. Lithi iBhayibhile yayikhona abamhlane indlela abehamba kuyo for 3 days bayofika kwizwe lesithembiso. Abehamba for 11 days. Bayofika phuma kuyiwa khona. Kodwa uThixo wadecide wabadlulisa eNhlango. Haleluya. Haleluya. Kukho amanxeba. Kukho izihlehle ezibethileyo. Abazofika bekhala abantwana bakaThixo besuka phandle belimele besenziwe bafike bakhale kuwe ndenze njani. Ungamkotelanga nditsho noMateyu mama. Ungamkotelanga mabonakali noJohn. Ekususurvive kanjani emthathweni. Kodwa ubheke umlandele kwinhlango odlule kuyo. Ubakhulisa kanjani abantwana umlandele kwinhlango odlule kuyo. Ngoba lenza bakaThixo kumnandi zikhuphe phephe zifake ngaphakathi kuthi. Haleluya. Ngoba njalo nje Shumayela. Ishumayela ivangeli lizasinceda kwenkonzweni. Lisincede emakhaya. Lisincede kwindawo esihlala kuzo. Haleluya. Haleluya. Funda mama sithanda sesigodwa. Akuba enjenjalo ke baphela ukukraka amanzi aba nokuselwa. Amatshintsha amanzi asele. Apha ke kulapho wabanika ummiselo wokuziphatha uNdikhoyo. Emva wabanikeza ummiselo wabaziphathe kanjani? Wabavavanya. Wabavavanya. Yabona ukuthi uyamvavanya umuntu. Uyamvavanya umuntu. Waye wathethe uma unyaka amapha ngenyimini wathi wonke umuntu uphethe ilist yakhe. Ubabawo lenzelele into. Bawo udenzele nalena. Bawo udenzele nalena. Kodwa uThixo owazi inhliziyo nezinto ezohlangabezana nazo usuka njengoba bomba ungamnika lephezulu. Akaziwazi. Makale dimnikeza unumber 3. Dimnikeza unumber 4. Dimnikeza unumber 7. Ilist yakhe. Bajikeleza isenhlalo. Bajikeleza isenhlalo. Waba nababa bekhala Thixo khawulungisa ipolicies. Khawuncanda abantwana bami khawulezisele abantwana bami lenitwa asukuthika vele ngohlobo. Bawo sentayela wonke umuntu endlini yamasindiswe. Asukuthi wakale ngayenda. Haleluya. Ngokuthixo kunenhlango esidlula kuso. Bangcwele ndithi uJesu Kristu ko. Lithi iBhayibhile umoya kaThixo wamthwala wabhekana nenhlango. Waliwa Musatha enhlango. Inhlango ejongene nayo ungareverse intela kaThixo kodwa ufake forward. Wenda phambili. Haleluya. Haleluya. Funda mama standards. Bawazi amanzi aselele enhlango manje.
Yeah. Verse 26. Yeah. Wenjenje ukuthetha. Ukuba nithena ndithobela ngokupheleleyo. Nenza okuhle nokufanelekileyo. Ngokuhamba ngemimiselo yam. Andixakwanga sisimo senu nisentlango Israyeli. Andixakwanga nini Israyeli. Andixakwanga zezwe nihlangabezana nazo. Izinto nihlangabezana nazo ziyinathi-ke emehlweni wami. Israyeli ndinikhuphe kuFaro, ndanikhokhela ngelifu, ndanikhokhela ngomlilo. Andixakwanga nini Israyeli. Uma nithena ithobele imimiselo yami, kodwa ngasuyenza. Bandla lasemfuleni, andixakwanga nini. Bazalwane, andixakwanga nini. Kodwa beniyenzayo intando yami, khona izibusiso zizayo. Hallelujah. Father, mama standards esigodini. Soze ndinohlwaye ngezibetho nezifo endaziwisela amaJiputha. Soze ndiyenze kuFaro Gibhithe. Yeah. Kaloku mna ndingundikhoyo. Ndinguthixo igama lam, ndazini namhlanje. Yeah. Ugqirha wenu. Ndingugqirha wenu, ndingumelaphi wenu. Andixawanto, ndinesolution lento yonke. Abo bebhidela khona gqirha benza ndazi benze njani, ndize nokuphila. Yeah. Kamva ke bafika e-Elim. Yeah. Apho kwakukho imithombo 12. Yeah. Nemithi yesundu 17. Bahlala ke bakhe baphumla kufuphi naloo manzi. Phumle mani. Wabu. Kodwa uThapho ndiyakhona, ndiyaphambili. Andiphumlanga ukukhozela uThixo, kodwa ngethaphile. Haleluya. Yeba ndihleli phansi ngokwena ndiyathandaza. Bafike bakhetha. Ihambo yayisende. Kunabantwana abazalelwa kulaa ndlela. Izihlangu lithi hayibo zazingagugi bese for 40 years bavela iBhayibhile lithi ayixoki. For 40 years kuhamba nhlangu. Bathenjisiwe ngexesha uba yeyi niyakuzwela isithembiso. Haleluya. Nansi abantu abafuna ukuxela yona namhlanje inhlanga. Uhlangabezana nayo uphuma nelifu. Inhlanga uhlangabezana nayo uphuma lokwazi uThixo. Inhlanga uhlangabezana nayo uphuma lokuhlonipha uThixo. Haleluya. Deuteronomy chapter number 1 verse number 6. Thank you Lord. Hallelujah. Sibuyele emakhaya. Hallelujah. Deuteronomy chapter number 6. Chapter number 1 verse number 6. Sithanda isikolo. Inhlanga uhlangabezana nayo. Esonto ba emafweni kaThixo. Hallelujah. Yabona utata walapha ekhaya. Ngiyathanda ukuthetha ngabazalwane bami, especially abekhona. Utata walapha ekhaya usindiswa ngo-2018, 2017 ngezakulushoko esekhoshoko. Umkhulu wakwaMahlaba usindiswa ephangela kweli kampani la kwakuthiwa nguClove. Wasindiswa xa kuba kwamkela uYesu. Wakhonza, sakhonza, wasaqhubeka. Njengoba idrayiva letraka akayidrayivayo, wathi xa bekwelezo kuthina kwezi roboti zilapha kunee-cables ezidibanisa intloko yetraka ziyidibanisa netreyini. Ezaa cables ziyabiwa ezitrakini kwezi robotini, yinto eyaziwayo leyo ziikhampani. Wafika ootsotsi bazikhupha ezaa cables muncumuncu kuni-cables. Wayikhupha itrakhi waya nayo ekampani. Xa efikayo phakathi ekampanini kwathiwa ziphi iikhebuli. Bathi ke hawacakile bazithathile ootsotsi because ndiyayazi ukuba ndiphume nazo iikhebuli. Kwathiwa hayi nomntakwethu ityala liyawuwela. Dala abantu baqhuba nekampani kodwa wagweba isingeyika sena.
hayi kanjani because akho umuntu kwagwethu nje uma mababhatala izikhephu bekuba kwamkela uYesu kwezinyanga eziphelile nawo ukuthi inhlango enzima kakhulu. Haleluya. Wale sajongene besabhatala lezo khephu ethenga imoto intsha brand new xa ejika le drive ayirobotini yasemtshatweni ecofa ivanga lomimene le ngeva before ukuthi hayi umuntu abayithisi yayingekagqibile inyanga ezingaphi ngapha ujongene necase wabhatala ikhephu nansi imoto ngapha iyashitheka ngapha ukuthi uYesu uyinkosi. Haleluya. Usathana uza nenhlanga wokuzama uzopruvela uba lethu uyithathileyo yeke kodwa bangwele lithi izwi lenkosi inhlango ojongene nayo ihambe uthixo nawe wahamba mntana kaThixo njengoba isajongene nale imeko bathi behamba besiya apha epolice station behamba nalo mntu xa ifikayo lamngavula fika wabambisa wabantu yena utshayisele imoto brand new kodwa wangekwa futhi babanjwa yena wahamba ihlala lokuba etshayela abantu ubambisile ngapha icase yecables ngapha inyathelelo imoto ngapha ujongene necase etshayela. Haleluya. Ngapha uthi uYesu uyasindisa. Haleluya. Ngebangwele inhlango ejongene nayo. I remember that day efika sikhonza apha endlini sikhonza simothatha sibathathu wanda wevula ucango engenayo wangena nje wabona wajika warivesa wavala ucango wemka ngoba dijongene into ezinje kodwa siyakhonza silapha kwakho. Haleluya. Wahamba wemntana lihamba yabazama ukubuyela ekhaya kubuyela endaweni zabo nalapha esofeni noma ubuye ngo-1 ekuseni uzawufika ngemlindini. Haleluya. Bawu-2019 wangena kake ngenayo seke show basigoduke sokodwa wafika umuntu yangusamenya ngo-11 ebusuku wafikayo wangena indoda ufela phinde kaliphelele nangamandla ngemasenazabele ndihambe nje ndihambe hlala phansi kubeke singafuliswa bafundiswa sathandaza nala wena ungayeke istress sonke. Haleluya. Wavuka wabheka etyaleni xa ifika etyaleni wamamela umanje wabuza ukutheni uze kumangalele wena utshayisele imoto uthi ngiyaqala amapolisa afika isimo sasibheka kule ndawo uthi manje nohoma lenzeka konke lento njani uba ubanjwe wena ungabanjwa lo muntu utshayisela imoto lo ufuna uyabanjwa bhatala imoto uncile noncile yaqala wathwala amehlo ngolumanga umuntu mangijonga wena njengabo cima le case ngoba cima le case uba uyicima le case yaqhubeka iyaphambili embe ucima le case ubhatale le moto. Haleluya. Wale sithi hayi i-girlfriend yami phansi mayingeni ngoba hey thenga girlfriend abathetha nawe uxilile utshayisa imoto zabantu uzayibhatala le mali. Haleluya. Ngemali uThixo thetha uThixo mna ngabe siphi isimo ohlangabezana naso unawe. Haleluya. Haleluya. Bathi senjalo babethe izinto emsebenzini hayi yathanda wena aphinda nje uThixo uzima kakhulu udima uThixo kulabantu ozobona bekhoza uThixo ubone bamkhozi ngathi bayagula kungaba ne-testimony. Haleluya. Banobunzima banomfakazi bayabazi uThixo ubakhuphe wabathwala wahamba nabezitweni. I remember speaking past in 2019 angifika yafuna namxelela ubeba phezulu banda ikhulula le fasting ikhana sign contract le fasting iqala namhlanje sepasingeni wayijabule ngabe yaphangela engaphangela ngoba yena kuba ngokuba nawo namsebenza njalo mhlawumbe kanjani kodwa le ndoda ayijabula ngoba xa unokhola bangcwele awuvali masizimo awufike pasingeni sabuye pasingeni waqala ifasting ngabendlela athi nkosikazi masini le sayikhulula mhlawumbe sign contract exactly ngolofo wayitho ngakwenzela wala usuku le-13 ekufasting etribe ukubhabeka engahle esuke eThixo yandazi andibangathi emsebenzini.
akhali ufuna ukuthi akhawuleze ufike eJobe bangabhekisho uThixo apho ndiyakhona abangcwele inhlanga omhlangabezana awusindiswanga abangcwele sahamba sayobekwa sonke siphila phakathi kwabantu ndandiswaye sithi uyozithandaza ndiyathandaza nabo andithandazeli ubasuse emhlabeni bagcine bafihle bodama thanda Deuteronomy chapter 1 verse number 6 verse 6 yeah xa sasikwintaba iHorebhe undikhoyo uThixo wethu wathetha nathi wathi seninethuba elide nikule ntaba. Uthi uMoses bethetha nabo ngokusebekwintaba uthi uThixo seninethuba mihleli le ntaba seninethuba mihleli endaweni yodwa seninethuba mithuthiswa zezinto seninethuba. Hey, kanza khululeka funda mama funda kala bazulu verse number 6. Xa sasikwintaba iHorebhe yeah undikhoyo uThixo wethu wathetha nathi wathi seninethuba elide nikule ntaba. Ngoko ke ndulukani nisinge ngakumhlaba wentaba wama-Amori niye kwizizwe. Hallelujah. 40 years bejikeleze endaweni eyodwa but namhlanje uThixo uza nesolution. Seninethuba mihlele endaweni eyodwa seninethuba nasindiswa seninethuba mithuthiswa zezinto kodwa ngoku dulukani khululekani izinto endala zinithuthisa manikhululeke phalaka. Hallelujah. Sekunethuba ngcikizwa yilento sekunethuba ngithuthisa sesisimo sekunethuba nginezidingo sekunethuba ndihlele endaweni eyodwa sekunethuba ndingafani nefamily yami sekunethuba ngithuthisa emthethweni sekunethuba ngithuthisa ngabantwana sekunethuba ndihalela umsebenzi kodwa isolution ifikile khona izimo abantu abagcina abantu awufeyithe lo khona izimo abantu awuvelile beso ayengitshintsha isimo salo mntana sekunethuba. Funda mama verse number 6 siyathandaza siyakhuthuka abantu ndifuna sibuyele emakhaya nesiqinisekiso sokuba intaba besijongene nayo Intlango besikuyo kufika ithuba lokuba sehle sibheke ezantsi siyajabula kunye noThixo siyofika naye ayobehlekisa ngesimo sethu. Funda ma sokunethuba xa sasikwintaba iHorebhe yeah undikhoyo uThixo wethu wathetha nathi wathetha uThixo ndingabahlabeleli kwelibandla ndingabashumayeli kwelibandla ndingabaprofethi kwelibandla abantwana bakaThixo bazofikeleleka beme ngosibindi besazisa ngoThixo osindisayo oprovidayo ongumenzi wezinto ekubonakala ingathi asoze zenzeka. Sekunethuba mihleli le ntaba kodwa lixesha ngoku lokuba nikhululeke. Sekunethuba ihlele endaweni yodwa. Thixo abawazi amandla okucima abakwazi ukubizela kuzilo kwazi ukubizela intaba kanti akho into ezingasuke zizokwenzeka. Siyehla namhlanje lento ubufihlele nayo lento ubujongene nayo iminyaka emininzi lento ibikusinda lo mthwalo ohleli kuwo lento udala ikhathafu
selinethuba kodwa namhlanje khululeka, kodwa namhlanje khululeka. Uthixo ke akathethi ke bangcwele bangithi uthixo thina bangcwele sihamba nomfakazi xa kekhululayo umangala abantu, xa kekhululayo umangala abantu. Kunabantu avele babesho bacinga ubomi babantu ukontrola ngabo. Yabangcwele sihlele entendeni nesandla sikaThixo. Ubumbumbi uyabumba impilo yethu, uyayishape masibe njani balilizwe. Haleluya, haleluya. Esisimo dala ujongene naso namhlanje uthixo uthi selinethuba nijongene lesi simo, selinethuba. Haleluya, haleluya. Funda kwagqibela masithanda zethelile. Xa sikwintaba iHorebe, undikhoyo uThixo wethu wathetha nathi wathi, selinethuba elide nikule ntaba. Selinethuba elide ma, selinethuba elide. 2022 bokunje, 2023 kusenje, 2021 bokunje, 2023 kusenje, 2020 bokunje, 2023 kusenje, kodwa 2023 isimo masitshintshe. Selilide lithuba. Thixo siwasiveza, Thixo uzosiveza ngabantwana sibuyele emakhaya. Thixo uzosiveza nakwesiphila isimo. Haleluya. Take isifona ogqirha bethu basinqabile. Uthixo umphilisi. Theka abantu ungathethi nabo, ungafani nabo. Uthixo uzawuqhekeza amanyathelo. Adala injabulo wakuqolo nabantu bonke. Uthi uqasheke, uthi upromotheke. Uthi abantu abafana dala basuke babiye utshwala emsebenzini benganejoyile netoy. Haleluya. Sonethuba esimo ujongene naso, sonethuba ulenhlabo kuye, kodwa uthi uThixo namhlanje kwintsabi yona. Kodwa noma siwathethe namhlanje ngendawo cela sibeke izinyawo. Haleluya. Sonethuba man, sonethuba. Ngokudala ngoko dala ukhali inyembezi lento ingade yenzeke. Kodwa namhlanje thina namhlanje mna usuku lange-26 February 2023 uThixo uthi sekunethuba ufeyisene nale meko. Hamba mntwana kaThixo ukhululeke. Thixo akaqambi manga, Thixo akaqambi manga. Sonethuba sonethuba. Udeserve wena kule uxhalekile. Udeserve injabulo nawe njengabanye abantwana. Udeserve injabulo nawe njengabanye abafazi. Udeserve injabulo njengabanye abayeni. Udeserve injabulo njengezinye intombi nawe uhambe une-confidence yokuthi umntwana kaThixo uhamba nawe uThixo. Sonethuba. Haleluya. Selula izandla zethu bani. Sizelula kuJehova. Nkosi. Vula umlomo wakho uthi. Vula umlomo wakho uthi. Thixo khona lena. Thixo khona lena. Isasisithombe. Ayikhosi. Nkosi. Nkosi. Nkosi Yesu,